Hemos viajado por el mundo, alegrando corazones y llevando nuestra música a todos los bailadores, demostrando que en la salsa ahí somos los campeones y conquistando el mundo gracias a nuestras canciones. Con nuestro sonido original le vamos a demostrar que para siempre será la dimensión latina. Con el sonido de siempre, la dimensión de Venezuela. Con el sonido de siempre, dimensión latina original. Con el sonido de siempre, la dimensión de Venezuela. La orquesta del frutero, oye Josefa Matías y paran pam pam. Con el sonido de siempre, la dimensión de Venezuela. Y para el que no sabe, dimensión latina, patrimonio nacional. Con el sonido de siempre, la dimensión de Venezuela. Esta es la orquesta de Venezuela que el pueblo quiere disfrutar. Joseito Rodríguez. Repicando Joseito y Rojita con su trombón para gozar. El sonido de siempre, la dimensión de Venezuela. Ah, Jesús Narváez Chuito, el ateo de La Guaira no se puede olvidar. El sonido de siempre, la dimensión de Venezuela. Pero dile a los muchachos que la rumba está prendida con la dimensión latina. Con el sonido de siempre, la dimensión de Venezuela. Joseito Rodríguez y José Antonio Rojita sigan adelante con su dimensión latina para siempre.